Yo fui Hamlet. De pie, a orillas del mar, conversaba con la rompiente. Bla, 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 bla. A mis espaldas se hallaban las ruinas de Europa, las campanas anunciaban las exequias oficiales. Asesino y viuda, una misma pareja. Los cortesanos en paso de ganso, al ritmo de una pena mal pagada. El pueblo en posición de pymes, obra del arte político. ¿De quién es el cuerpo en el coche del perrito? ¿Por quién tanto llanto y gemido? ¿Por quién? Es el cadáver de un hombre generoso en limosnas. Es el cadáver de un hombre generoso en limosnas. Aquí yace un hombre que se llevó todo de todos. Paré la marcha fúnebre. Clavé mi espada en el féretro. Se rompió la cuchilla. Con la punta rota abrí el ataúd y repartí a mi progenitor muerto entre los miserables alrededor de mí. Carne que llama a la carne. Carne que llama a la carne. El luto se transformó en júbilo. En júbilo, en chasquidos voraces. Sobre el féretro vacío, el asesino se montó a la viuda. Te ayudo, tío. Las piernas bien abiertas, mamá. Me tiré al piso y escuché el sonido del mundo girando al compás de su putrefacción. Give me a cause for grief. Yo soy el buen Hamlet. Tengo una razón para el dolor. Oh, the whole world for a real sorrow. El mundo entero por una pena real. Richard the Third. I the prince killing king. Ricardo III. Yo, el rey mata príncipes. Oh, my people, what have I done to thee? Mi pueblo, ¿qué he hecho por ti? Como un jorobado arrastro el sobrepeso de mi cerebro. Payaso número 12 en la primavera comunista, en la primavera egipcia, en la primavera violeta. Something is rotten in this age of hope. Hay algo podrido en esta era de esperanza. Let's help Inerta and blow her at the moon. Cabemos en la tierra y hagámosla volar hacia la luna. Aquí viene el fantasma que me fabricó. Aún tiene el hacha enterrada en el cráneo.
lo demás. Ojalá mi madre no hubiera tenido uno de menos. Con hombres y ya en un cuerpo. Me habría evitado a mí mismo. Deberían coser a todas las hembras. Un mundo sin madres. Podríamos degollarnos los unos a los otros. En paz y en silencio y con cierto optimismo. Cuando la vida se hace demasiado larga o la garganta demasiado estrecha para que salgan nuestros gritos. ¿Qué quieres de mí? ¿No te basta con un funeral oficial, parásito? ¿Acaso no hay también sangre en tus zapatos? ¿Qué me importa tu cadáver? ¿Qué esperas? Los gallos han sido degollados. Ya no se levantará la mañana. ¿Acaso debo, solo porque es uso y costumbre, meter un trozo de hierro en la carne más próxima? O la otra. Y aferrarme a ello solo porque es así, desde que el mundo es mundo. Deliciosa Ofelia. Y aquí llega ella. Gusto en su señal. Mira, mira cómo mueve el culo. Todo un personaje trágico. Aparece Polonio. Horacio,
la cárcel. Entre nosotros está creciendo un muro. ¡Mira lo que crece del muro! Sospechos, un cantero de rosas, su útero, una fosa de serpientes. ¿Se te olvidó el texto, mamá? Te doy pie. Lávate el crimen de la cara, hijo mío. Y ofrece a la nueva Dinamarca una mirada satisfecha. Yo haré que de nuevo seas virgen, madre. Para que tu rey tenga una boda con sangre. El vestido de novia, ato tus manos a la espalda con el velo nupcial, porque me repugna tu abrazo. Unto los harapos de tu vestido de novia con el lodo en el que se convirtió mi padre, y con los harapos mancho tu rostro, tu vientre, tus senos, madre. Ahora te penetro, ultrajando las huellas invisibles de mi padre. Sofoco tus gritos con mis labios. Por fin reconoces al fruto de tu vientre. Taponear las letrinas con el cadáver para que el palacio se ahogue en mierda real. Después déjame devorar tu corazón, no pelear. Tú, que lloras mis lágrimas.
Thank you.
mujer. Thank you.
Yo no soy Hamlet. Yo no represento ningún papel. Mis palabras ya no me dicen nada. Mis pensamientos se chupan la sangre de las imágenes. Mi drama no tendrá lugar. El escenario detrás de mí es construido por gente a la que no le importa mi drama. Para gente a la que no le interesa. A mí tampoco me importa. No voy a actuar ya. Zumbido de refrigerador. Tres canales sin sonido. El escenario es tu monumento. El monumento representa a un hombre que hizo historia, amplificado 100 veces. La petrificación de una esperanza. Su nombre es intercambiable. La esperanza no se cumplió. El monumento está tirado en el piso. Odiado y amado.
tuvo lugar. Se perdió el texto. Los actores colgaron sus rostros en los ganchos del vestidor. El apuntador se pudre en su fosa. Sobre las butacas, apestados cadáveres disecados, no mueven ni un dedo. Así que me voy a casa, a matar el tiempo, unido con mi yo, no dividido. Thank you.
quiero comer. Respira. Beber. Amar. Respirar. A una mujer. A un hombre. Mamá. A un niño. A un hombre. A un animal. A una mujer. Yo no quiero morir. Un animal. Yo no quiero matar. Ya no quiero morir. Desgarro mi carne sellada. Ya no quiero matar. Quiero habitar en mis venas, en la médula de mis huesos. Desgarro mi carne sellada. En el laberinto de mi cráneo. Quiero habitar en mis venas, en la médula de mis huesos. Me traigo hacia mis entrañas. En el laberinto de mi cráneo. Me abrigo mis excrementos. En mi sangre. Me traigo hacia mis entrañas. En alguna parte. Me abrigo en mis excrementos. Están abriéndose cuerpos. En mi sangre. Para que yo pueda vivir en mi mierda. En alguna parte están descuartizándose están cuerpos. Para que yo pueda estar solo. Pueda vivir en mi mierda. Con mi sangre. En alguna parte se están descuartizando cuerpos. Son heridas en mi cerebro. Para que yo pueda estar solo con mi sangre. Mi cerebro es una cicatriz. Los pensamientos son sus cuerpos. Quiero ser una máquina. Brazos para agarrar, piernas para andar. Quiero ser una máquina. Brazos para agarrar. Ningún dolor. Piernas para andar. Ningún pensamiento. Ningún dolor. Ningún pensamiento. Hay que derrocar las condiciones existentes. Hay que derrocar las condiciones existentes. Hay que derrocar las condiciones existentes. Yo no soy Hamlet, para mí nada.
herencia te dé el pueblo, hermano. Yo no soy Hamlet, yo soy Victorino. Para mí no es una tragedia, es una vergüenza, es enojo que expongan feminicidios en un museo. Yo no soy Hamlet, soy Claudia. Todos los días sale gente migrando del norte a sur, de este a oeste, porque no encuentran un lugar benéfico en sus casas, quizá por la violencia de muchos de ellos. Para mí una gran tragedia es ese muro invisible de ignorancia llamado patria. Yo soy Alexander, yo no soy Hamlet. Yo no soy Hamlet, yo soy Alain. Y para mí es una tragedia que exista el trato de personas, tanto de niños, adultos, mujeres, hombres. Yo no soy Hamlet.